Nyob zoo, hnub no peb yog vas thib 20 lub 2 hlis ntuj 2023 na. Ntawm no peb nyob rau Fab Kis teb Av Loj, nyob tsis deb ntawm Paris na. Nyob tsis deb ntawm Paris, ntawm tus dej no yog tus dej nws ntws rau qab teb mus rau qaum teb puag pem Paris na. Paris nyob rau pem no lawm os, ho sab nram no, sab nram no yog qab teb os. Nws ntws puag nram qab teb no los rau pem qaum teb no, tus dej no na. Bonjour tout le monde, ici on est à Ivry-Courcouronnes dans l'Essonne 91. Donc voilà, aujourd'hui c'est un temps magnifique pour faire une petite promenade. C'est magnifique, le temps est agréable, pas froid, pas chaud, juste ambiante comme on dit. C'est magnifique, juste bon pour aller faire une belle promenade. Voilà, aujourd'hui il y a du monde, hein. Hnub no mas tshav kub kub thiab mas neeg mas coob kawg li na. Ntawm no peb nyob khuam 91 na, nyob lub khuam 91 yuav ti pem Paris. Neeg mas tuaj ua si coob kawg li na, tus qhua no lawv ua hla tus dej. Zoo nkauj kawg li os. Leej twg nyob ze no no los ho tuaj na. Voilà, là c'est la Seine. C'est la Seine qui coule du sud vers le nord. Comme on dit, c'est un fleuve montante, comme on dit. Voilà. Cov neeg mus ncig ua si os hnub no na, hnub no tshav tshav ntuj li os, zoo nkauj tas siab li na. Kuv los tod los, los tod los, hla dej los rau sab tom no no na. Tus dej no ntws nce toj rau qaum teb na. Hnub no tshav ntuj kawg li os. Tiam sis tu siab hais tias yog tsis muaj khub, tsis muaj tus hlub nrog yus ncig no xwb os. Tu tu siab rau qhov no xwb os. Qhov laj kam no huab cua kuj zoo kawg li thiab os. Zoo nkauj tas siab li. Voilà, là on est sur la Seine. On est sur la Seine. Coob tsis coob li. No nws ntws puag nram qab teb los na. Nws nce, li hais nws ntws nce toj. Là on est la Seine. Los rau puag pem, tus dej no mas zoo nkauj. Puas tab kuv nyob puag saud, nyob saud ces kuv nqis los rau hauv no. Tus dej no nws ntws rau puag pem qaum teb na. Nws ntws ntawm no rau puag pem qaum teb na. Zoo nkauj kawg li, nws tob kawg li hos. Voilà la Seine. Zoo nkauj tas siab, yus tsis muaj tus hlub ces yus tuaj ncig yus li no xwb tiag. Nrhiav kev lom zem rau yus tus kheej thiab os. Haib kawg li. Muaj lub npas nyob hauv. Quelqu'un l'a perdu son ballon dedans là. Au fait, il y en a deux. Deux grands et trois petits, je crois. Haib kawg li na. Zoo nkauj tas siab li. Là on est à la Seine. Tus dej no zoo nkauj kawg li na. No nws ntws rau puag pem qaum teb os. No peb nyob fab tim teb av loj na. Hnub no tshav ntuj kawg li os, xav kom tshav tshav ntuj li no txhua txhua hnub. Ces yus txawm tsis muaj tus hlub los yus mus tuaj mus ncig ua si os. C'est magnifique, qu'est-ce que c'est beau, c'est trop beau là. Zoo nkauj tas tas li na no na. Ntawm no yog tus dej uas ntws puag nram qab teb los rau qaum teb na, ntawm no mus rau puag pem ces yog pas lis nyob pem na. Tiam sis ua li lawv cov laus hais tus dej no yog tus dej uas ntws nce toj no na, tsis yog ntws nqis hav hos no, tus no yog tus dej ntws nce toj no, ntws mus rau puag pem qaum teb. Tab kuv nyob saum tus khuam saud, kuv nyob saum tus khuam saud thaij, haib kawg li na. Zoo nkauj kawg li os. Là c'est la Seine, voilà, on est dans l'Essonne, dans 91. Là, voilà, c'est ça la Seine. Pour ceux qui ne connaissent pas. Hais me me li no rau nej saib xwb os, hais tias teb chaws Fab Kis no kuj muaj tej chaw zoo nkauj thiab. Zoo nkauj kawg li na. Cas tsim no tsis muaj nkoj los ne? Yog muaj nkoj los mas muaj tej lub nkoj loj li loj, dav li dav, ntev li ntev, lawv thauj khoom, thauj xuab zeb no xwb na. Hais li no nej saib xwb os, vam thiab cia siab hais tias kuv mus txog tau tej qhov chaw zoo nkauj kuv mam li rov qab thaij rau nej saib na. Uas kuv yuav muab tso rau hauv kuv tus YouTube thiab, yog nej xav saib dab tsi los nej mus saib hauv kuv tus YouTube na. Sau hais tias Nkauj Lig Ham Fab Kis teb no na. Zoo nkauj kawg li na. Hais li no nej saib xwb os, vam thiab cia siab hais tias nej yuav caum caum kuv thiab. Kuv txawm thaij tau tsis zoo nkauj tsis raws li nej lub siab xav los vam thiab cia siab hais tias nej yuav lam saib no thiab os. Kuv coj nej mus saib rau tej qhov chaw Fab Kis teb zoo nkauj no. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav caum kuv no na. Es kuv mus txog tej qhov chaw zoo nkauj los kuv mam li rov qab thaij rau nej saib os. Hais tias peb lub teb chaws Fab Kis teb no txawm tsis zoo nkauj npaum cas los yeej kuj xis xis nyob no li thiab no. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias peb yuav sib ntsib dua lwm daim video no na. Nyob zoo.